realisasi keuangan HKBP. 10. Minggu yang akan datang 3 Agustus 2025 kita menerima kunjungan gerejawi dari Seksi Perempuan HKBP Lontar Resort Surabaya Utara dan Kur Perempuan HKBP Grand Wisata Resort Mustika Jaya Bekasi. 11. Untuk memeriahkan HUT Kemerdekaan RI ke-80 tahun, gereja kita lewat Dewan Diakonia bersama perwakilan unsur kategorial telah menyusun serangkaian kegiatan, yaitu Sabtu 9 Agustus 2025 pukul 8 sampai 11 melaksanakan kerja bakti secara gotong royong, membersihkan lingkungan gereja. Dimohon kehadiran kita semua untuk mengikutinya. Sabtu 16 Agustus pukul 8.30 sampai 14.00 diadakan lomba-lomba dan hiburan. Terdapat 8 lomba dapat kita cermati seperti yang tertulis. Untuk makan siang bersama, mohon anggota jemaat wilayah menyiapkan nasi bungkusnya sejumlah perkiraan dari masing-masing wilayah atau sektor. 12. Basar makanan. Pada hari ini, Minggu 27 Juli, Seksi Perempuan mengadakan basar. Dimohon untuk semua jemaat dapat berpartisipasi mendukung kegiatan basar tersebut. 13. Dihimbau kepada semua jemaat agar ketika memberikan uang persembahan, uang dilipat dengan rapih sebagai bentuk persembahan kita yang terbaik untuk Tuhan. 14. Diterima sumbangan 1 set meja makan, 4 kursi terbuat dari bahan jati untuk inventaris Huria di rumah Pastori 1 dari NN wilayah Barat. Huria dan Parhalado mengucapkan terima kasih atas sumbangan tersebut. 15. Sesuai hasil keputusan rapat Huria tahun 2025 disepakati untuk dilanjutkan program kontribusi Tok Ripe sebesar Rp600.000 per tahun bagi setiap jemaat. Berikutnya warta nomor 17. Laporan kegiatan pengadaan sound system melalui rapat majelis telah diputuskan untuk melaksanakan pengadaan atau pergantian total sound system gereja. Total nilai pengadaan yang direncanakan sebesar Rp373.950.000. 18. Bagi jemaat yang hendak bergabung menjadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia dan operator sound dapat menghubungi sekretariat gereja. 19. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 27 Juli sampai dengan 2 Agustus 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun, tetapi aku kepada kasih setiamu aku percaya, hatiku bersorak-sorak karena penyelamatanmu. Aku mau menyanyi untuk Tuhan karena ia telah berbuat baik kepadaku. Mazmur pasal 13 ayat 6. 20. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah sakit maupun yang dirawat atau pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. 21. Penyumbang bunga altar pada hari ini Minggu 27 Juli 2025 yaitu dari keluarga S. Sibarani RH Boru Siagian. Tuhan memberkati. 22. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk menjaga kebersihan lingkungan gereja dan fasilitas umum gereja dengan tidak membuang sampah sembarangan baik di dalam rumah ibadah dan lingkungan gereja. Secara khusus untuk jemaat yang menggunakan toilet agar mengikuti petunjuk penggunaan toilet yang sudah ditempel di setiap toilet. Dilarang merokok dan membuang sampah di toilet. Demikian kami informasikan untuk menjadi perhatian kita bersama. 23. Bacaan Alkitab minggu ini dapat kita cermati. 24. Kegiatan pelayanan di Pargodungan Gereja dapat kita cermati bersama.
Nomor 25, Warta Keuangan. Posisi keuangan minggu ini saldo akhir 25 Juli 2025 saldo huriah sebesar 28.831.605 rupiah. Berikut ini kita simak warta tambahan. Warta hendak menikah. Warta pertama, akan menerima pemberkatan pernikahan yaitu calon pengantin laki-laki Musa Semi Evans Parningotan Sidabutar, anak dari Amang almarhum Situa Insinyur David Giat Bungaran Sidaputar, Ibu DRA Dewi Luciana Tampu Bolon yang beralamat di Komplek Gria Lavender Kafling L 2 Sleman, wilayah Barat, Jemaat Gereja HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, Distrik 18 Jabarteng DIY, dengan calon pengantin perempuan Priska Uka Boru Siahaan, anak perempuan dari Amang Midian Siahaan, Ibu Ruminta Situmorang almarhum, yang beralamat di Tosai Baru, Pematang Siantar, Jemaat Gereja HKBP Anugerah Tosai Baru Resort Sintanauli, Pematang Siantar, Distrik 5 Sumatera Timur. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 9 Agustus 2025 di Gereja HKBP Anugerah Tosai Baru Resort Sintanauli, Pematang Siantar. Kiranya Tuhan memberkati rencana pemberkatan pernikahan jemaatnya. Songonima tikting ni dihita sadarion. Shalom. Pinabatohot tu amang sabam turnip romaham tujulon jalohamuma ulosyan huriata. Ada tujuh. Sama partire che noto in Priscilla.
Puji Tuhata, mari ede 300 lu ayat 1 ayat 2. Oh
ini debata nasumurung sian saluhut naroha imana mengaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hurian itu hatta tabuka ma bibel nagabe ojah ni jamita permingguan sadarion di buku Sada Musa Biddu 10 ayat 22 rodi ayat 30. Kejadian pasal 18 ayat 22 sampai 33 didok songonon di hata Batak. Dungi manir pangmasiani na dua bawai mardalan dopak Sodom alai jongjong dope yang gosi Abraham di jolo ni Jahoba dungi di pajonok si Abraham jala nin nama tung ripat conon muma natigor rapdoh parjahat atik tungadong 50 halak akan natigor di bagasan hutai tung ripaconon mumai dang olonanmu hutai ala na 50 natigori aka na di bagasani daw may siyako mangulahon si songoni mamuno natigor rapdoho parjahat tung sobokon parjahat ma natigori paliyas may siyako tung naso uhum mabahenon ni si uhumi lihat portibiom jadi ninna Jahoba mak molotung jupang au di bagasan huta Sodom 50 halak akan natigor say na olonarku nasaluati ala nasida dungi ni nasi Abraham mak mangalusi sobakku oleh Tuhan nunga sapalahum au mamuka makatai dohoto atik pe orbuk jalasirabu nau watung moru 5 halak sian na 50 akan napitori tung ripaconon muma luhut hutai alani na 5 jadi nin nama dang ripaconokku molotung jupang audisi 45 dungi diulai si Abraham muse dope madok tu ibana nin nama watung 40 jupang disi jadi nina Jahoba mak dang hahuoku nasida alani na 40 dungi nina si Abraham mak watung wa unang tung tarima soleh Tuhan ala hudat dati madok atik tung jupang disi 30 jadi nina Jahoba mak dang hahuoku nasida molotung jupang au 30 disi dungi nina si Abraham mak ida mak nunga sapalahum au mamuka madok tutu haki watung jupang disi 20 jadi ninna Jahoba mak dang ripaconokku ala nina 20 jadi nina si Abraham mak unang tung tarima soleh tu haki ala nama dok au dope holan sahalion atik tung jupang disi 10 jadi ninna Jahoba mak dang ripaconokku nasida alani nasapului jadi dungsun Jahoba makatai dohot si Abraham laho maibana mulak ma dohot si Abraham tu ingananna ima sahati turpuk hamwa kadongan sahuria onma tangiang ni si Abraham di bagasan tangiangi ibana makatai dot di bata songok kita martangnya kita tutuhani alai maulo adong cuku-cukun di hamuruas di huriat taha KWP Jogja namar minggu di Arianon ahado tujuan muna lahu martangi yang tu di bata apa kira-kira tujuan utama kita berdoa kepada Tuhan tolap kita do mangalusi cuku-cukuni halak boy do alusatta ahado tujuan muna lahu martangi yang tu debata hamwa kadongan tohodo maulo didok akan nama dok berdoa ialah berkomunikasi dengan Tuhan itu benar ayo nong gabi lupa hita
berdoa ialah membangun relasi dengan Tuhan. Songon dia mau neng denggan rap dohot debata ikon di bagasan ringgas martangiang. Molo neng denggan do relasimu rap dohot debata martangiak kamu. Dungi buah sama jelaah ma tujuat telah martangiang. Molo didok kita ikon martangiang nang penang di boto debata. Aha tutuna perlu dihita, aha matutu kebutuhan muna, ama ina, remaja, akan apa sebulung, sikola minggu, akan lansia, di boto di batado, aha kebutuhanmu, kerarikot dihamu, alai buasa ikut pola martangiak kita, disi hita martangiang hamu kadongan, disido hita mambahin di bata gabe pusat ni hangoluan. Molo martanya kamu tu debata nang penong di boto debata narikot dihamu, berarti kita mengakui kebesaran dan kemahakuasaan Tuhan. Sarupa masongundak danak rap dohot hita kana tua-tua taboto do kebutuhan yaka yana kota be alai buasa mai kon marpangiduan yaka yana kota tu hita songona torasna asa di boto akayana kota hita na torasna do asa diakui akayana kota hita do amongna hamudo nang inongna. Biar anak-anak kita mengetahui kitalah orang tuanya, biar anak-anak kita itu butuh orang tuanya. Itu makanya kita harus berdoa kepada Tuhan supaya kita tahu dan menjadikan Tuhan sebagai pusat hidup dan fokus utama, dan ternyata kita itu membutuhkan Tuhan. Ido ubahen halak na soheya martangiang, halak na losok martangiang, berarti hubungannya nggak baik sama Tuhan. Berarti dia nggak punya tujuan hidup. Halak na soheya martangiang, berarti dia nggak fokus dalam pekerjaan. Aladang adong tutu nagabe parsi gatungan di hangoluanna. Ima molo martangiang ido bahen naros ya Abraham mangido ibana. Adong tutu angka 50, 45, 40, 30, 20, 10. On matangiang pang ngodian doa syafaat ni si Abraham menangyak kota Sodom. Tuhan alang adi boto si Abraham neng ripat cononi di batama kota Sodom ala nong melanggar patik papituhon taringo tu pangalakupon ngamat cai jahat rohani aka parhuta sodomi. Tuhan molo adong di si 50 halak boha ripat cononmu mai daong molo adong 45 daong 30 40 daong 30 20 110 daong alai suku-sukun buasa ripat cononi di bata kota Sodom. Aladang dapat di debata 10 halak na tigor. Songon pangiduan ni si Abraham. 3 halak mana tigor. 3 halak mana di palua debata. 4 halak mau rusada. Isi mai ima silot. Dohot istrina. Dohot 2 beruna nangpe par di hutani silot istri ni silot hampir berhasil. Alandunga di tonahon di bata unang mamereng tipudi alai juguli bana di bereng tipudi gabe batu sira maibana dia menjadi tiang garam holan tolu mana melua haruna neng gebe helani silot neng marpesta pamuliho boru do HP silot neng gebe helana 2 halak dang melua jahat do parwahonna HP nunga saya ditugir silot eta bertobat mau dangolo hamwa kadongan sasik tongna godang nuneng hupasah talai haru kata pembukaan penga 10 menit ate
kor opat. Mudah-mudahan Mas Abraham teh. Ona molo godang manjahat teh. Neng godang di pasahat. Alai mudah-mudahan maboy diperingkas. Bere kita mah di tangihon debatado tangiang ni si Abraham. Boha alus muna kama kenang. Di tangihon debatado alus ni si Abraham di tangihon. Buasa ala adong komunikasi ni si Abraham rap dohot debata. Jadi Allah mendengar doa Abraham. Allah mendengar doa jemaat HKBP Jogja. Pertanyaan lagi. Dia lusi debatado tangyang ni si Abraham asa malua sude parhuta sodomi buhado alusna. Dang. Allah dang adong 10 halakna tigor. Harus si Abraham Tuhan mengatakan tidak kepada doanya. Dapat kita kamang kenang napa sebulung sekaliber si Abraham Tuhan mengatakan tidak kepada doanya. Jadi kalau Tuhan mengatakan tidak kepada doa kita, unang gabi madele, unang gabi tole madang ropiau marminggu, dang dia lusi di batatang nyaku dang diului, dang olo biau tu korama Immanuel, ina Kamis, ina Priskila, dang olo awe tu lansia Simon Lois. Jangan begitu. Sekelas si Abraham saja tidak diiyakan Tuhan doanya. Li si Abraham kan begitu. Alai nang pedang di palua debata huta sodomi ala nong jahat parohaonna di palua debata do tolu halak silot rap dohot 2 boruna mama neng dohono disi hamua kamang hamua kainang nang pe dang didok debata yes tutang yang ni si Abraham laho paluahon sude pang ni sini huta Lot huta Sodom. Alai di ayat 22, di ayat 10 onom, di ayat 20 tolu, di si Abraham tetap dia berjalan bersama Tuhan, tetap dia berdiri di hadapan Tuhan, dan di ayat 23 si Abraham tetap mendekat kepada Tuhan. Meskipun Tuhan tidak mengatakan iya kepada doanya, Abraham tetap jugul ibana jonok tu debata. Ima nggak dapet itu kan. Jadi molo didok debata tutang yang muakama kainang no tidak tati rumah si Abraham. Meskipun Tuhan tidak menjawab doaku, aku harus tetap dekat dengan Tuhan, berdiri bersama Tuhan dan berjalan bersama Tuhan. Dan gabe macohot au martangiang daung ujugul hodo martangiang, tetap saya percaya kepada Tuhan. Dan nagabe mundur au gabe Kristen daung, tetap aku berserah dan setia kepada Tuhan meskipun Tuhan tidak menjawab doaku. Tangyang alema nami nakingan di epistel saya saut malomoni roham dan didok saya saut ma lomoni rohaku bah ngagabe susah portibion molo tadok saya saut ma Tuhan lomoni rohaku bisa hancur di dunia ini bah beda do lomokku dot lomo muna kan lomokku asal maganteng au terus namo rajong dungi begagah iduruk molo lomokku alai asing do molo lomoni rohani debata alani ikon saut lomoni rohani debata kama kainang molo pe salinai molo pe didok debata no tutang yangmu. Mari tetap berdiri kepada Tuhan, tetap berjalan bersama Tuhan, tetap mendekat kepada Tuhan, tetap setia kepada Tuhan. Karena apa? Karena Tuhan lebih tahu apa yang kita butuhkan dari kita sendiri. Meskipun Tuhan tidak menyelamatkan seluruh kota Sodom, tetapi Tuhan memberikan rasa kasihannya kepada si Lot dan kedua borunya. Jadi meskipun Tuhan tidak mengatakan iya kepada doa kita, Tuhan tahu mana yang lebih penting dari kehidupan kita. Jadi makanya kita jangan heran, terheran-heran kita
Itu makanya lagu kidung jemaat kita, ku heran Allah mau memberi. Karena Tuhan lebih tahu apa kebutuhanmu Amang, apa kebutuhanmu Inang. Tuhan lebih tahu daripada kita sendiri loh. Dari ujung rambut sampai ujung kaki Tuhan lebih tahu. Gimana Parjolo dapat 2 om? Si Abraham gak mundur dia. Saya balik lagi ke angka 50, 45, dia tetap terus bersitu, dia berdoa kepada Tuhan. Terus dia berdoa kepada Tuhan. Mari, kalau kita berdoa di hari Mingguan Tuhan, lehon madihami, pahopu. Tuhan, ngabaga udang bea kana poso bulung di jabunami, aledang adong dope sirukap di todina. Lehon ma Tuhan. Uber yang kadong aku nong lansia. Nga MC, ngomong cucu. Alai audang dope. Tangyakon hari Minggu, tangyakon hari Senin, tangyakon hari Selasa, ganup hari tangyakon unang loja hawa kainang. Akamang. Unang gabi masadi hamartang yang angabosa na utolay matahe rohana disi bain mak. Lihat tadi si Abraham, Tuhan 50, Tuhan 45. Kalau nggak ada Tuhan, bisa gak 40 ya? Tuhan jangan marah dong, bisa gak sih 30? Tuhan jangan marah dong kalau aku minta 20. Lihat tadi angka-angka itu, dia nggak jadi berhenti, dia tetap dia minta, tetap dia minta. Jadi tangyakon ma hari Minggu, hari Senin, hari Selasa, songon dia ma pangaradionmu maka tairap dote bata tangyakon nakama kainang. Lok disi martangyak kamuna. Mama sumasu Tuhan maho dia kapino parhon sude tangyakon saluhutna bere kita ma di dia do huroha si Abraham martangiang dang di Sodom daong di luat na daodo dang di kota Sodomi si Abraham martangiang daong. Makana tikiroma Tuhani mangaripatcon kota Sodom dilihat si Abraham si nadao ngamartimu sampai kota Sodomi karena sudah hujan belerang. Tuhan sudah memusnahkan kota Sodom dengan hujan api. Jadi si nadao do iba nama mereng. Jadi dang di kota Sodomi iba nama martangyang daong. Lapatan na aha. Molope ditanya kok kamu akapinoparmu nangpe jarak jauh ibana di Jakarta, di Surabaya, di Kalimantan, Sulawesi, Papua, Sumatera. Doa jarak jauh. Bolo di bagasan Haporsiau doamu martangiang di bagasan Serep niroha dengan keyakinan keteguhan teguh. Tung halak na margo godo si partangiangi. Amin. Nangpe di Jogja hau martangiang Tuhan. Di Surabaya nuaing borukon, helanami, pahopunami di Jakarta. Tung halak na margo godo si partangiangi. Tanya kok kamu mah. Dang pola ikon satu Jakarta hita, dak pola di Jogja pe hita martangiang. Satu itu makanya tadi lagu Priscilla, dia hanya sejauh doa. Doakan. Wah, makanya saya bilang tadi banyak sekali nih. Nggak 20 menit. Mudah-mudahan Mas Abraham wakamang kadang teh. Dungi tangi yang pangodianon. Sasiktong nak cukun-cukun. Saya selalu berangkat dari pertanyaan secara teologis. Di boto si Abraham do sudah pangisini kota Sodom? Tidak. Si Abraham nggak tahu dia siapa, berapa kakak di kota Sodom dia nggak tahu. Akai sema guarna dang di boto si Abraham dia nggak tahu, dia nggak kenal dia. Nang peholan si di boto si Abraham, si Lot istrina dohot 2 boruna ala si Lot anak ni abangna. Jadi marbapauda do si Lot tu si Abraham. Jadi tong do anak na kan? Anak ni abangna do si Lot. Holan itu ditadda, nasing naidang ditadai. Ale buah sama olo si Abraham manangyakon halak naso ditadai bana. On maguarna tangyang pangodianon. Bohar ruas ni HKBP Jogja. Olo dohamu martangyang manangyakon halak naso ditadahamu. Tolap hamu do martangyang unang maju naso ditenada. Donganmu parede Kamis sinang. Amang Koraman Manuel. Priscilla naposubulung. Unang majolos kop punguan kor sude ruas ni HKP Jogja tanya ko kamu do hamia kapadita akaparhalado tanya ko kamu do manang nalupa do hita
manang holan kebutuhan tas hari-hari do hita martangiang. Ternyata kuasa doa syafaat itu luar biasa. Nah, sekali lagi ya, kuasa doa syafaat itu luar biasa. Si Lot dan dua borunya diselamatkan Tuhan. Jadi mari kita berdoa syafaat bagi orang lain. Unang ala sogoroham akama kainang bain mah disidak pola hutangnya ko nih. Ai sia rohai bana. Atik na songoni do Tuhan itu hita, bohado hita. Dang boy mangulu. Makanya Yesus dia pernah berdoa syafaat, mendoakan semua para muridnya dan orang-orang yang akan percaya nanti kepada dia. Yesus saja dia berdoa syafaat, dia mengingat orang lain. Si Abraham nang hitape tangyak kon mamang, tangyak kon mainang. Mari berdoa syafaat tiap hari. Adong tim doa misionaris HKBP Jogja di Patupa Ganup Aresenen pukul 10. Doa berantai ngapiga hali hamidohot luar biasa do. Nang pedi Afrika akapad ditata HKBP diutus HKBP laho gabe penginjil ditangyakon akatim partangiang sian Jogjaon ima guarna tangyang pangudianon ise hamunan yang dohot silakan bergabung gabe tim misionaris HKBP Jogja. Tabo doa kamang, tabo doa kainang molo gabe si partangia kita. Tabo ala disi hita nunga gabe horong ni halak partigor. Bere kita manakingan molo adong pe Tuhan 10 halak natigor ripaconom no doi daong. Bere kita mau kadongan di dia hamu mangulan waeng di kota Jogja do, di provinsi dia iya Jogja do, manang digaduh perusahaan di si hamu martangiang mengido haluan melua do perusahaanmu di si hamu martangiang banangnya kon dia iya Jogjaon hita martangiang melua do Jogjaon toho do manang dang hata di debatan nama dok 10 halak pe natigor melua do kota Sodom 3 halak mana tigor di Jogjaon 10 halak pe natigor 3 halak manuang natigor di perusahaanmu akamang kainang tangnya kau ni 3 halak manuang anggotamu na mengula di bisnismu manang di 3-3mu tangnya kau ni sama luai bere kita mas 10 halak pe natigor 10 halak melua doi alani tung tabodo gabi halak partigor pesal men sada ayat sada 1:5 nunga di pajojor di si songodero ciri-ciri halak partigor saya diingot-ingot ibana do arian dot borngin hatani debata halak partigor naharuar sian simakudapna holan hatani pasu-pasu hatani Tuhan halak partigor dirohanai nunga mengula hatani debata imah molo halak partigor diturunai halak parjahat boido jahonotan non dijabu unang pagajakuan non nate ima beda ni halak partigor dohot halak parjahat alani hama kadongan tarida madisi naparpudi asini rohani debata besar pun ternyata banyak pun ternyata kejahatan di dunia ini, tetapi masih lebih banyak cinta Tuhan kepada kita. Alani ro mahita tu ibana martangiang be mahita tapajonok ma rohat taon tapagomo sa porsiaon asa parsido tita songon horong ni halak partigor paluaon na mahita amen martangiang mahita mau lihat tema di ho Tuhan tangiang pangodianon nisi Abraham gebe parsiajaran nama ce arga dihami marhite na martangiang
pangodian di sido huingot hami akadongan nami na hutadahami dohot nasa hutadahami di sido holong rohanami tuganup halak. Tuhan ajari mahami asa jugul hami martangiang unang gabi macohot unang gabi salpu hami martangiang unang gabi sohuingot hami martangiang ay di sido hubungan nami rap dohot ho membangun relasi bersama Tuhan ido tangiang di son hami Tuhan manangyak konruas di huriamon sian sikola minggu remaja naposo bulung ama ina satu akalan sia pasu-pasu salut namang lehon hai pason las niro hapakirimon ramoti dia kapacarian pasu-pasu nang dia ka rumah tangga nasidabe di dia ka pergumulan di parungan cari peon rosti huriam antara suami istri orang tua dengan anak Tuhan ubal gadoho sian aka pergumulan nasidai dia kana marsahid ho matutu na mangalon hamalumon dia kana posubulung nami nong tikina berumah tangga ho matutu Tuhan apa sauton saya saut ma Tuhan pangiduanmu patudu sirokap ditodina dia ka keluarga na toktong masihol di pasu-pasu hagabeon Tuhan mau was do nasida tutu rap dot hami manangyakon rosti huriami lehon maamang hagabeon dia ke keluarga nasai toktong manangyakon nasai toktong mangidohon di bagasan haporsionna moliate manung hubege hami piga-piga tikting partangyangan wilayah kegiatan kategorial dohot ruas di huriam nanaing marungan caripe di tanggal si Agustus nalahoro anak di huriam si Musa si Dabutar dohot orwana pris kaborusihaan asimaroham Tuhan di dua ruas mon namar sakap membuka pardongan caripe ini di matani ulaon ramoti mak tugu-tugu nasida jala pasu-pasu asa denggan tutu saluhut tamardalan ale Yesus Tuhan nami di nalahomulak pehamian non meninggalhon garejahon salpu di parmingguan non dongani ma akarwas mon na mambuan kendaraan nabe mulak tuganup inganan nasida di bagasan hai pason nang lasi roha atong Tuhan jalo matutu tangyang elek-elek pangiduan nami marite Yesus ay martangyang mole ate madiho amen marede hita huhut tapasa pilihan
Luhut Hita Jongjong. Ingot made batang do mawoko Apa codro hobi dolelengi Okinai pujianmu Tuhani Codro hobi dolelengi Okinai pujianmu Tuhani Tatangyak konma peleata tu debata martangi yang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupa saat hami ma sian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho sai jalo mai gabe uap na husus di colom pasu-pasu may jalaramoti asahu para saya kami pilianon pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite tudim asalam hutada hami godang ni seleun lehon mi tu hami asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di banua gijang sai pinorbadia ma guarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu panguncunan pelu amahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho didopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaorhon ma damena tutodim Thank you.